أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللmuslimin. Al-Fatihah. Malih datang kita sedaya, keluarga kita, derek-derek, rencang-rencang, tetanggi ingkang mugi-mugi diparingi kuat iman, diparingi kuat Islam, diparingi ilmu ingkang manfaat, panjang umur, sehat walafiat. Mugi-mugi tetap diparingi hidayah Allah Subhanahu wa taala, taufik lan inayah. Mugi-mugi ditebihaken saking cobaan balak lan penyakit lan lintu-lintunipun. Dan mugi-mugi dikambelaken sedaya urusan dunyawiyan wa ukhrawiyan. Dan mugi-mugi dikabulaken sedaya hajate dunyawiyan wa ukhrawiyan. Wa ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lana warhamna walidina wal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawayna ta'alluma wa ta'lima wal ifadata wal istifadata wan naf'a wal intifa'a wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillah ibtigha'a mardatillah, amma ba'du. Alhamdulillah, dalam menika kita diparingi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala yang dalam kita thalabul ilmi. Mugi-mugi ilmu kita diparingi manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala, diparingi berkah, dan mugi-mugi kita sedaya diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam katuraken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan para sahabat dan para keluarganipun. Alhamdulillah, pembahasan yang kita kaji kitab Sabilul Itikar wal Atibar bima yamurru bil insan wa yanqadhi lahu minal a'mar. Kita mulai malih dalam menika sehingga kita saged mendhet pinten-pinten i'tibar, gambaran-gambaran ilmu-ilmu, sehingga kita saged ngelampahi gesang kita sedaya teng alam donya menika, dan sehingga mugi-mugi kelawan keberkahan kita teng alam donya menika saged beto keberkahan datang alam akhirat. Pembahasan memiliki tentang sampun tentang umur al-sani, umur ingkang kaping kalih, ngantos pembahasan fa idza balagat tiflu. Nggih. Nggih. Wa yushidu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala al-habib Abdullah bin Abi Muhammad al-Haddad rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi darin amin. Jadi teng mriki napa ketika orang tua niku sudah mengajak anak-anaknya, mengarahkan anak-anaknya kepada kebagusan untuk berbuat baik, ya, atau sudah melarang atau menunjukkan tentang hal-hal yang jelek agar supaya mereka tidak melakukannya,
niku sudah napa? Sudah disebutkan. Sudah disebutkan dalam beberapa hadis. Hadis Nabi. Dalam hal-hal tersebut menunjukkan niku sudah sebab perintah saking Kanjeng Nabi niku memang seharusnya orang tua niku mendidik anak dengan memberitahukan maringi semerep dateng hal-hal kebagusan, utawi maringi semerep tengah hal kejelekan. Agar supaya nanti besarnya, ketika besar mereka niku sudah bisa mengerti. Ini memang tugas saking orang tua. Tugasnya mengajak kepada kebaikan, menunjukkan tentang hal-hal jelek supaya mereka tidak melakukannya. Fa idza balagat tiflu, dan ketika anak-anak balita itu mencapai masa anak-anak selanjutnya, ketika anak-anak balita tersebut mencapai masa anak-anak selanjutnya, ya, wahwa akilun, mereka itu sudah berakal. Terus ketika seorang anak beranjak saking balita, dereng balik niku, sampai ketika anak tersebut mencapai balik, mukallaf, pun terbebani berarti pun balik, maka ketika niku Allah memerintahkan, jadi Allah memerintahkan datang malaikat raqib ugi atid niku untuk mendampingi seseorang ketika dia sudah beranjak mukallaf. Ketika seorang anak tersebut sudah terbebani beberapa hukum-hukum, berarti sampun balik. Ya, jadi malaikat niku ngiringi dateng tiap-tiap menungso niku ketika malaikat raqib kali atid mengiringi menungso ketika sudah balik. Sadurunge balik niku dereng diutus. Wa tawajjaha alil khitabu wal mutalabah minallahi bil amri wan nahyi. Ketika sampun balik baru Allah mengutus malaikat raqib kali atid. Kelantan apa? Kelantan ketika mukallaf, anak-anak tersebut, kita ketika sampun mukallaf niku kan sudah terbebani beberapa hukum, terbebani beberapa tuntutan kewajiban syariat, saking perintah-perintah, ugi larangan-larangan, ugi janji saking Allah Subhanahu wa taala kita melakukan perintah, ya. Terus wa'id, ancaman ketika melanggar, bukan memusola, melanggar, ya. Ketika melanggar perbuatan syariat niku wau, wasawab, dan diberikan ketika anak sudah mulai diberikan pahala ketika melakukan kebagusan, dan hukuman ketika dia melanggar, ya, maka Allah niku mulai mengutus dua malaikat ingkang namine raqibun atid, ingkang nulis
sedaya amal-amale mulai gerak-gerik ucapan nggih termasuk nggih termasuk kerenteke ati barang niku nggih niku kengken nulis nggih. Mulai mukallafe seorang anak. Makanya kan nek lare alit dereng balik itu kan napa mawon kan mboten wonten hukume. Nggih, mboten wonten hukume. Ketika sudah mukallaf baru dikenai hukum, dikenai beban. Beban hidup mulai dirasakan teng mriku. Nggih. Terus makanya teng mriki kita diperintah selaku orang tua ini ki dikengken apa? Dikengken mengajari mulai alit sehingga lek kita ajari mulai alit diuruki iki lho apik iki elek aja dilakoni sehingga ketika diberitahu ketika masih kecil dan itu sering-sering dilakukan oleh orang tuanya tidak bosan-bosan yang sepuhe mboten bosan-bosan ngandani nyampaikan pinten-pinten ilmu niku wau mangke anak itu akan terbiasa ketika di masa sudah mukallaf. Tapi lek sakniki kadang ketika dilarang malah dicoba. Ojo ngene le. Wah, malah dilakoni kadang. Nggih sebagian. Makanya kita tetap nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala teng mriki teng pinten-pinten hadis ingkang disampaikan kalih Kanjeng Nabi. Disuwun napa ngatakaken doa, nyuwun doa hidayah. Doa hidayah, doa menunjukkan agar supaya Allah menunjukkan kepada kebaikan datang anak-anak kita sedaya. Sering-sering kita niku nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala agar supaya anak kita diberikan petunjuk. Kadang sampai lali petunjuke gak disampaikne tapi sing dongakne napa ya Allah paringi anak kula panjang umur jawab rezekine akeh ngoten mawon. Tapi untuk petunjuknya kadang supe. Doa menunjukkan datang kebenaran itu kadang supe. Contoh niki. Ini bab masalah mulainya seseorang niku dibarengi kalih malaikat raqib dan atid. Ketika mukallaf, ketika sampun mukallaf balik niku Allah baru memerintahkan. Wa amarallahu al-hafidin idza balagot tiflu wa huwa aqilun faqad sara mukallaf. Ketika dia sudah berakal istilahnya balik ngeten mriki. Jadi saderenge nek teng mriki mboten wonten keterangane. Berarti lek miturut pendapat teng mriki pendapat Abdul Haddad saderenge balik niku anak nggih mboten dibarengi malaikat maksudnya pencatat nggih, malaikat pencatat amal mboten nggih. Lek malaikat penjaga saking hal-hal ingkang mboten sae napa-napa niku tetap wonten. Kan malaikat kan mboten sekedhik. Malaikat itu jutaan, nggih, mboten samerep jumlahe saminten namun Allah Subhanahu wa taala. Makane napa wonten napa doa nggih. Doa orang tua niku dianjurkan doa yang baik-baik. Doa sing baik-baik. Aja sampai ngetokne kalimat sing mboten sae. Meskipun ketika orang tua tersebut marah. Makanya lek tiyang Arab tuane habaib niku ketika marah ngamuk
utawi kegoda anake sampai ngamuk niku dianjurkan mengucapkan napa Allah yahdik. Jadi kalih bentak anake Allah yahdik. No, saya sampai buanter. Niku anjurannya saking para salaf ketika kita marah pada anak untuk menyampaikan Allah yahdik. Napa Allah yahdik? Ya Allah panjenengan paringi hidayah. Semoga Allah memberikan hidayah. Wonten anake nang omah kan tambah dipisui. Ada tambah di mandar modar. Gawe dhewe dicur-cur dhewe. Ya. Ya namine menungso, memang ketika emosi harus ditahan, dijaga. Kados alhamdulillah dalu tumut cahase mengaos masalah emosi. Masalah emosi. Sebagus-bagusnya orang niku ketika marah bisa menahan emosi. Jadi tugasnya seorang ayah, memiliki disebutkan tugasnya seorang ayah atau walinya anak tersebut, ketika anak niku sudah balik, hendaknya terus, ketika sampun balik niku terus diajari terus, diarahkan terus, diarahkan terus, dielingaken terus, boten sampai waleh-waleh tiyang sepuhe utawi wali nih, diberi pengetahuan terus menawi saged, diuruhi piyambak, menawi boten saged nggih dipondhokne utawi dilebetaken dhateng madrasah teng niku ingkang ngajari tentang keilmuan, ilmu pengetahuan tentang syariat terutami, ingkang ngajaraken masalah keimanan ingkang terutama, keimanan, ketauhidan, salajengipun memberitahukan ngurui masalah perintah-perintah napa mawon perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wajib dilaksanakan, dan memberitahu tentang larangan-larangannya Allah sepatus boten dilanggar. Nah, banget pemberian pengetahuan niku mau terus menerus, terus menerus mulai diawali mulai saking alit, diterusaken sampai ketika balik diilingaken terus mboten sampai waleh-waleh. Supados anak niku mboten sampai pekerjaane utawi pendamelane niku mboten terselimur dateng penggawean-penggawean tai pendamelan-pendamelan ingkang mboten sae. Terus diiling terus diurui disampaikne masalah tentang syariat, terutama masalah keimanan, diiling terus sampai waleh tiyang sepuhe. Pun saged nggih dilebokne madrasah. Wonten niku sebagai pengingat, sebagai pengingat ketika dia sampun mukallaf. Terus diberikan dorongan, terus dielingaken mboten sampai niku, sehingga anak niku wau semerep dateng napa keimanan niku, napa tauhid niku tentang Allah Subhanahu wa taala, napa mangke sempat masalah napa tentang Kanjeng Nabi sinten mawon, para malaikat sinten mawon, para nabi, para rasul, kitab-kitab Allah niku teng tauhid, keluargane Kanjeng Nabi semerep. Terus mulai alit dipupuk, dididik
supados lare niku wau mangertosi dhateng agamane. Ketika sembrot teng agamane maka lare niku wau saged napa ngamalaken salat. Kewajiban-kewajibannya dia sudah tahu. Ketika waktunya dia waktune salat niku kapan. Siam niku wajib sak pinten, salat niku sak pinten. Terus mengertosi iki zina gak oleh dilakoni, niki liwat napa liwat. Nah nggih ngaten nggih. Liwat niku lek basa cah pondokan duduk liwat apa meril ngarani meril. Wedok seneng wedok, lanang seneng lanang. Niki suatu hal yang berbahaya. Dan niki napa niki memang sebenarnya nggih suatu aib datang tempat-tempat pendidikan niki memang suatu aib. Tapi kadang memang nggih namine setan nggih. Meskipun teng tempat-tempat pendidikan ngoten tetep digodha mawon. Tetep. Makane supados napa supados yuga kita niku anak-anak kita niku mboten sampai nglampahi hal-hal ingkang kados ngoten sebelum mondok disampaikan. Ojo ngene. Iki lho gak oleh, iki dosa. Nah, ngoten. Terus yes, diuruki napa? Sebatas pengetahuan mawon, nggih mboten sampai detail. Lek cilik diuruki sampai detail wis akhirnya penasaran. Nggih, penasaran. Mangane tetep kita sedaya niku napa mangane dateng anak niku memang terus kita ndongaaken dateng anak. Ndongaaken nyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk ing antarane doa ingkang mustajab. Doa ingkang mustajab niku kita berusaha untuk mencari pendamelan ingkang halal, sehingga pendamelan ingkang hasil ingkang disalaken kita saking pekerjaan yang halal niku ketika diberikan pada anak niku secara otomatis mangkipun anak itu akan menjadi anak yang taat. Kan wonten hadise niku. Ketika kita makan yang haram, yang halal, mau tidak mau, dipaksa atau tidak dipaksa, kita akan menjalankan ketaatan. Semono ugi napa sawangsule ketika kita sendiri dimasuki hal-hal yang haram, pasti kita akan mengerjakan perbuatan haram, melanggar Allah Subhanahu wa taala. Paksa napa mboten, pasti kita akan melakukannya. Akan melakukan pelanggaran juga. Ini kita